thimmi Mari cu an um. Luka a ngan 15 a hme 7. Luka a ngan 15 a hme 7. Ngaihchih aa herh lomi 99 nakin ngaihchih a herhmi pakhat te kha a um ahcun vancung khua ah lunglawmhnak tam deuh a um lai. Pathian thluachuah petu in kan cang ko seh. Amen. Sawmnak ca kan dihlak ka pe ding sawmnak he. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hai caan, thawhṭhan ni caan zongah caan caan sunglawi kan pek i tikah Suithang Fellowship cungah Pathian thangṭhat khawhnak caan caan kan pek tikah Pathian min thangṭhat ko seh. Cun keimah zong ka pu ka tawk lo nain bantukin caan a kan hoihtu, caan a kan thiahtu keimah pastor in Khrihfa upa pawl CO pawl dihlak cungah lungdam tampi ka ngei ti kha vun chim ta ka duh. Hi keimah hi kan nu kan hnu zarh zarhte zan ah khan cu mino kum caan ah an caan lo cu ka philh cang i zarhte zan ah caan cu voikhat cu ka hmang ve cang i atu bantukin Sunday service pi ah hin atu ka voikhatnak hmangnak a si i kan lio ah keimah te zong meisennak ka nei cang i atu i keimah ten tawi tein meisennak ngeih than ka duh mi cu kei cu tu ah tian tian mi ten ka project ah kan kan pastor Kong Lian Thang kei cu ka si cia inn ah a ṭuanmi ka si. Kannih cu Kikal AG Khrihfabu kan si. Hi cia inn ah a ṭuanmi ka si ve. Cun hika hin ka u taktak hi Lalu Thang kha si. Lalu a naupa ka si. Kan lo man lo lo cu ka theih ve lo i. Hodah dawh ti hna ka zoh ko lo. Cun ka pa le pa Ka pa a upa a fa hna hi tu vice pastor Sia Kap Ling te Sia Kap Ling le hika kan naupa Benjamin he an si unau he kan si. Hika senior pastor kan tuanpiakmi Reverend Tha zong hi ka pu khan a si. Kan kanmah chung lei an si. Hi kha van chim ṭhan ka duh. Cun bantuk in chan ka hung ve tikah kei zong kaa lawm tuk hringhran. Kanmah Senthang chungah bantuk in thawngṭha te na chim ve seh tiin cantha canṭha kan petu nan cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Mipi na dihlak cung zongah Bawipa thluachuah nan pe ko hna seh. Kannih cu thaizing cu khua tlung kan tlung cang lai i ka pu he zikhat ra tam kan si. Thlakhat cu a tling cang i kan visa kha thlakhat lawng kan hmuh caah thlakhat chungah kanmah ka CN lei siseh mah Senthang unau pawl hna na kan dawtnak caan ṭha na kan hawihnak cunglei nuam tampi kan ngei. Thaizing cu kan kir cang lai i kan lam tlawng khawhnak ding caah thla kan campiak u law dam tein tlawng tein khualei CN lei phan kan phanh khawh nakhnga thlacam ka bawm hram u ti kha bawm hal in kan chim ta ka duhmi a si. Tampi ka chim ti lai lo i tuzan ah tuzan tizing thai tuchun ai lak lo ngai i tuchun caan ah tuchun caan ah Pathian bia lei tam deuh chim ka duhmi cu tunai ka relmi cathiang kaa thimmi kha Luka a ngan hlei nga a hme pasarih chungah ngaihchih a herh lomi 99 nakin ngaihchih a herhmi ngaihchih a herhmi a tlaumi pakhat te kha a um ahcun vancung khua ah lunglawmhnak tam deuh a um tiin cathiang ah cathiang nih a timi a si. Kha kong he pehtlai in nihin thaizing ah ni chun caan ah ruahṭi ka duhmi cu Luka ngan 15 ngan 15 chungah kan hmuhmi cu a tlaumi phunthum kong kan hmuh. Cu a tlaumi phunthum cu a pakhatnak ah tuu tlau, a pahnihnak ah tangka tlau, a pathumnak ah fapa tlau timi phunthum kan hmuh. I hi a tlaumi phunthum zong hi a sullam ngei ngaingai tein hi Cathiang chungah kan hmuhmi a si. Tlau sawhsawh kanmah kan tlau sawhsawh tlau tlau sawhsawh mi cati sawhsawh mi khi si loin ka chim duhmi cu sullam ngei tein ca ṭialtu pawl nih Catialtu catialtu pawl nih Matthai siseh, Luke siseh, John siseh, Marka siseh an rak ṭialmi pawl hi ṭha tein sullam ngei tein sani caciah tein an rak ṭial tikah kha an rak ṭialmi chungin kan hmuh kho vemi cu a tlaumi phun thum hi aa tel ve. Mino caan zongah ka chim ka chim ciami kha Cathiang chungah Jesuh Khrih a thawhter ṭhanmi minung pathum kan hmu tiin ka chim. Atu ah Jesuh Khrih nih cu hlan ah ti Cathiang chungah a tlaumi phun thum kan hmu ti zong timi in minthai kan chun caan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Cathiang lei ah kan lut lai i ka bia ka pehzulh ahcun voikhat cu Jesuh Khrih le a zultu pawl siseh mipi pawl hna kha Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih nih thawngṭha a chimh cang a chimh hna. Voikhat cu Jesuh Khrih le Farasi mi pawl an um, misual ngunkhuai kholtu pawl zong an um, cun a zultu pawl an um. Kha chungah Jesuh Khrih nih a timi cu voikhat cu ngunkhuai kholtu pawl le misual pawl a ti. Pakhatnak ah Luka ngan hlei nga chung a pakhatnak in zoh ahcun ngunkhuai kholtu pawl le misual pawl. Cu ngunkhuai kholtu pawl le misual pawl pahnih miphun phun hnih kan hmuh hna. Cu miphun phun hnih cu hlanlio ah siseh nihin tiang zongah mi nih an nautat ngaimi, mi nih an zawmtai ngaimi, mi nih an nehsawh ngaimi miphun phun hnih ah an chiahmi a si. Mi nih zeirel lomi miphun ah an chiahmi a si. Cu phun cu ngunkhuai kholtu a kungkah an ti lai cu. Ngunkhuai kholtu pawl le pahnihnak ah misual pawl. Misual pawl kan ti tikah dingsa ei le chungkhar ah santlai lo in a ummi nulepa chimmi a zong ngai lo duh le duhnak a vakvai i ummi khual a tlawngmi mah duh in um ciomi misual pawl kha ti duhnak si. Cun ngunkhuai kholtu cu kan theih bantukin hlanlio ahcun ngunkhuai an khol tikah an bawi pawl nih siangpahrang pawl nih an chimmi nak zat in a leng deuh tam deuh in an khoi tawn hna tikah mipi nih huat an huat tuk hna. Mipi huatnak vialte an cungah thlu a tla dih ti khi an ti. Zeiticu mipi nih an pek kho zong ah pek kho lo zong ah a ti mah nih cuzat nan pek lai a timi kha an pek lo ahcun cu nih ngunkhuai kholtu pawl nih cunglei ah an tlai hna i dantat an si. Kha tikah mipi pawl nih an huat tukmi huatnak vialte hi cu ngunkhuai kholtu pawl sinah a tlun a tlun dihmi a si. Kha tikah mipi nih an huat tukmi ah a tel vemi an si. Cu minung phun hnih kha khatlei lam ah a um i an um i Jesuh Khrih hmai ah an um. Kan ti lai cu khatlei ah khatlei ah ngunkhuai kholtu le misual pawl kha an um i khatlei ah zei pawl dah an um kan ti ahcun Farasi mi le phungbia cawnpiaktu miphun. Anmah ten Farasi mi pawl cu ka thiam ve, ka sang ve, Pathian bia ka theih ve, Jesus Pathian duhning ummi ka si ve tiin aa timi phungbia cawnpiaktu, cawnpiaktu saza pawl, Farasi mi pawl, cu minung phun hnih kha khatlei ah an um ve. Miphun hi phun li a miawsai phun li a si ko na tein then hnih ah then kho a si. A then khatnak ah ngunkhuai kholtu pawl le misual pawl kha group pakhat ah an um. Cun Farasi mi pawl le ngunkhuai phungbia cawnpiaktu pawl kha group pakhat ah an um. Cu group pahnih kha kan hmu kho. I voikhat cu Jesuh Khrih nih anmah sinah a chim, thawngṭha a chim lio pi ah ngunkhuai kholtu pawl le Farasi mi pawl nih zeitin an ti? Hi Jesuh hi hi pa hi ziah misual pawl he zong hi an ruah i misual pawl he zong a cut ei ci a ding ci hna ding ti cu ti le rawl ei ti ding ci hna ti duhnak si. Ziah hitin in miṭha pi pakhat nih misual hna lakah zeitindah a um kho? Miding mifel sala a simi nih zeitindah misual hna sinah cun zeitindah a ṭhu kho i a dir kho ve? An ti. Jesuh Khrih kha an soi. Jesuh Khrih kha an ti. Hi pa hi cu zei bantuk miphun a si, zei a si ti an huat, an rep lo, remlonak thinlung kha an chuak. Ziah ti cun misual ngunkhuai kholtu pawl sinah Jesuh Khrih nih bia a va chimh hna, a holh a holh an holh an holh ti cu an i chawn, a ei ti ṭhut ti um ti hna tikah Miding mi fel ti anmah te an ruahmi pawl, Farasi mi pawl le phungbia cawnpiaktu pawl hna nih Jesuh Khrih kha an rem lo. Cuticun annih cu mi sualnak timi hi sualnak ṭhalo pawl hi anmah tein um hna seh ti kha an duh. Miṭha pawl hi miṭha lawng tein um hna seh ti kha an duh. Ziahticu thleidannak lungput kha an neih caah thleidannak lungput an neih caah cu Farasi mi pawl nih cun Jesuh Khrih kha an rem lo. Anmah an duh ning cu Farasi pa pawl hna nih khan Jesuh Khrih kanmah lei ah ṭang seh law kanmah lei in um seh law kanmah he bia i ruah hna seh law ti khan bia kan kan ruah seh law ti in put kha an duh lo. Cutikah Jesuh Khrih cu misual pawl he hawikomtu Jesuh Pathian a si bantukin anih cu misual pawl sinah um kha aa nuam deuh. Keimah anmah tein Pathian fa kan si, ka dingfel ko, sura sura zong pum te ka pek, Pathian a duh ning ka nung ko timi hna sinah Jesuh a um duh lo. Bawipa nih thei kan ko seh. A um duh lo i anih cu Jesuh Khrih cu misual pawl mingkhoi kawltu pawl sinah hawikom a tuah. Kha tikah an do an do kalmi kha Jesuh Khrih a theih tikah hitin Jesuh nih a ti hna. Voikhat cu a ti. Jesuh Khrih nih hitindah tahchunhnak pakhat kha a lak i Jesuh Khrih nih a timi hna cu mipa pakhat nih a ti nan lakah nan lakah tu na tu zakhat ngeitu kha um hna seh law cu tu atu cu a khal lai i a khal hnuahmah lio pi ah tu pakhat kha tlau seh law a tlau lai i a tlau tikah a phannak hmun kip ka tuu pakhat a tlau tin a theinak hmun in a theih can thok tein a tlau lomi 99 kha a chiah tak hna lai i a kal tak hna lai i a tlaumi tu kha a kawl lai lo maw tiin Jesuh Khrih nih biahalnak a ngei. Jesuh Khrih nih chim a duhmi cu 99 a tlau lomi nakin a tlaumi pakhat kha a um ahcun Ngaihchihnak taktak he aa tlaumi pakhat kha ngaihchihnak a ngeih ahcun vancung khua lunglawmhnak a ngan ngan deuh a um ti kha Jesuh Khrih a chim duhnak a si. Cun cu tuu a cawngtu nih tuu le tuu cawngtu kong cu ko nih kan theih ciomi a si. Tuu cawngtu nih cun hmai ah hmai ah kal hmailei in a hruai hna i tuu nih a hnulei in zul si. Cutikah a hnulei hoih pah lo, a hnulei zoh pah lo in cun a tuu kha a tlau le tlau lo kha a theih lai lo. A hnulei kha a zoh pah lai, hoih pah lai, kal pah lai, a zoh pah hna lai. Cutin a kal lawngah tuu kha a tlau lo maw, a tlau lo kha a tuu a um maw, a tling maw ti kha a theih lai. Hnulei zoh lo in a kal peng ahcun a tlau le tlau lo kha a theih lai lo. Cucaah nihin Micheu Khrihfabu zong siseh, ṭhithruainak pakhat khat ah micheu tampi nih cun hruaitu an si i hruaitu pawl hna nih member president nan ti hna zong an thei lo. Tampi kan theih hna. Cun hruaitu pawl hna nih kan member hna dam maw dam lo zong an thei hna lo. A hnu ah zul ko maw zul ko lo dah ti zong an thei lo. Anmah kal in an kal i a tlaumi pawl nih tuu pawl zong anmah tlau in an tlau. Khakha tuu a ngeitu tuu ngeitu tuu cawngtu pawl daithlang lonak ding ah Jesuh Khrih nih kan cawnpiakmi si kan cang hram ko seh. Ziati cu tuu cu a tlaumi kha a theih lo. A hnu le a hoi a zoh tik lawng ah khan a theih. Tikah e pakhat a tlau cang a ti lai i a ti. A kal tak 99 kha a kal tak lai i a tlaumi pakhat kha a va kawl ti si. Cun tu a tlaumi zong nih a tlaunak hmun in khan a phannak hmun in khan zeitindah tuah ding a herh ka ti ve ahcun ka tlau cang tiin a thei i a hawile kawm hna a zoh hna i a theih hna lo tikah zeitindah a tuah. Tu cu a au, meheh aumi he khan a lo an ti i tu au dan nih. A au lai ah khuang a au lai i kha a au i a hawile kom hna au i a hmuh hna lo ahcun aa chawk lai. A umnak dirhmun ah um peng dir peng si lo a kal lai a hawile hna a kawl hna lai. A au lai a kawl lai. He chete khoi ka nan um ma ti lai cu an bak lai a au lai. Khakha tu a tlaumi a nunzia a si. Tu a tlaumi nunzia nih cun au lo tein a umnak ah um peng seh law a kawltu nih a kawltu zong nih a hawile kom hna zong nih an va kawl tikah khoika um ti kha theih lai an thei lai. A thong zong an thei lai lo i kawl awk zong an hngal lai lo. Kha tikah nihin zumtu a simi a mi le fa hna zong kanmah tein zultu kan si. Pathian a zultu kan si, a zultu kan si cu zumtu kan si. Jesuh Khrih hnu kan zul ko, pumnak ah kan i pum peng ko. Pastor ten kan hruainak tang ah pungman te ka um ko, nawl ka ngeih peng ko kan ti ko na a tlaumi minung tampi kan um. Cu chung lak ah a tlaumi kan ummi. A cheuna cu a cheuna cu kan amah le mah ten an tlaumi an thei lo. Sinain an theih than tikah Amah le mah te aw ka tlau cang an theih tikah zeidah an tuah? Macheu hna cu pum macheu na tampi an kan hnuai a kom hna zongah tampi an ummi cu pum khi an ca har tuk. Voikhat an pum i voi thum khi pum sel a voi linak ah pum lo ahcun pum lonak nih khan a tei deuh i pum lonak can pum lonak can kha an khon deuh. Zarhpi can phan ahcun pum lo ding khan khua an khan deuh. Hnulei an kir deuh. Kha bantuk kha anmah le mah tein tlau awk an thei ko nain anmah tein ka tlau tiin an au ngam lo. Ka tlau tiin an kal an kawl ngam lo. Hmun ṭha an kal ngam lo. Jesuh Khrih sinah kawl an a ngeitu sinah an kal ngam lo. Anmah le mah tein an um ko i hnulei an kir dir. Kha phun minung zong na tampi kan um. Cucaah cu tuu zong cu a tlautu nih a ngeitu pa nih a tlaumi kha a theih i a va kawl khawhnak ding ah cun zeidah tuah a herh? A umnak silole a kalnak a chawknak hmun in a ngeitu a ngeitu pa kha a au ding a herh. Ram te ṭha ko seh. Kan tlaunak hmun in Bawipa kan au lo ahcun zeitik hmanh ah kan hngalh sinsin lai. Zeitik hmanh Bawipa kan nai kan nai khawhnak ding kan lam lai lo. Ka tlau cang ti kan theih hnu cun Bawipa sinah au hna usih. Tu bantuk in au hna usih. Hallelujah. Cucaah a kawltu pa zong nih kawl khawhnak ding ahcun tu a aw te kha a aunak aw te kha a ngai a herh ve. Lamten chang ko seh. A aunak aw te kha a theih lo ahcun zeitin khawika va kawl lai? Chaklei um cu thlanglei ah va kawl lai. Zeitik hmanh na hmu kho lai lo. A biapi mi cu a au ding ti si. Hallelujah. Ka tlau cang ti nu cu aw Bawipa ka tlau cang ti ding si ko. Nautat ding si lo. Bawipa ka tlau cang, Bawipa ka phan tikah thei lo, Bawipa nang rak ka hruai ṭhan ko. A harmi zong si lo, mi nih a ka nehsawh ding, ka nehsawh ding mi zong si lo. Na umnak hmun na thinlung tein thli tein au kho si ko. Pathian nih cang hram seh. Au kho si ko. Cucaah cun a tlau lomi sawmkua le pakua kha ngeitu pa nih a kaltak lai a ti tikah a tlau lomi sawmkua pakua zong kha hmunkhat te ah lungrual te an um lo ahcun an i ṭhen dih ahcun a tlaumi pakhat kha a rak hruai ṭhan tikah khoika a hawikomhnak a nei lai, khoika fellowship lai, fellowship kho lai lo, hawikomh a nei ti lai lo i a um har tuk lai, a lilen lai, a hmun a kir ṭhan lai. Kha tikah a tlaumi pawl hna an rak kir khawhnak dingah a tlau lomi pawl kha lungrual le phunrual tein hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhat ding a si. Hallelujah. Cu lawngah a tlaumi pawl hna zong kha hmunkhat te ummi 99 hna he hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhat kho hna lai ti sullam a si. Cucaah a tlaumi kan si ti kan theihmi paoh nih kan umnak hmun in um sawsawh, ṭhut sawsawh, au lo si loin a aumi, a khuangmi, a chawhmi minung si cang hna usih. Hallelujah. Bawipa atu run si hna usih ti kha sawm kan duh hna. Cun a pahnihnak ah a pahnihnak ah Jesuh Khrih nih a tahchunh ṭhanmi cu kha a chim duhnak hna cu Jesuh Khrih nih Farasi mi pawl phungbia cawnpiaktu pawl hna tunai ka chimhmi miphun phunkhat pawl hna kha Jesuh Khrih nih a ti duhnak a voi hnihnak ah a ti ṭhanmi hna cu an theih fian tuk rih lo caah Jesuh Khrih nih a chim ṭhanmi cu tangka tlau kong kha minu pakhat nih tangka a ngei i fangpia tla a ngei a ngei i cu a ngeimi chung lak ah inn chungah a ngeimi chung bia tla in pakhat te kha a thlah sual a tla tikah hitin an tuah. A kawl lai i mei kha aa lak in a rau lai i hmunphiah he aa phiah lai. A kawl i a hmuh ṭhan tikah lunglawmhnak in pa hawi le kom hna kha aa au hna i ka tangka tlakmi ka hmuh ṭhan cang a ti lai. Jesuh Khrih ta cu nangmah cu. Ka hi nih a pahnihnak tangka tlau nih tahchunhmi cu Jesuh Khrih nih cun amah a kan duhpiaknak cu a tlaumi phaisa pia cu a tlau tikah amah cu temmeh a yau a ṭhu pakhat a si. Anih cu aa cawh cang kho lo, a thaw zong a chuah kho lo, au zong au kho lo. Aa cawh cang kho lo. Kha tikah a tlaunak hmun ah khan a um peng ko lai. A tlaunak hmun kep hmun ah um peng ko lai. I atu nan tahchun ah a lakmi kha khua leng ah a ti lo, hi ram leng ah a ti lo, inn chung te ah a ti. Innchung te ah innchung te ah ti tikah a kawlmi nu nih cu a tlaumi tang paisa pia khat te cu a kawl tikah zeidah aa lak a ti ka ti ahcun Pathian na lam a timi cu aa lakmi aa kelmi cu mei inn a si. Mei inn cu zei si ti ti tuchan ah Pathian nih a kan ti mei inn cu Pathian bia a si. Hallelujah. Pathian bia lo in cun Pathian a bia lo in cun a tlaumi paoh hong ko kho si lo. Nangmah hlawhtlinnak siseh, nangmah na tuah khawhnak, nangmah na catang degree a sannak in minung a tlaumi kawl kho si lo. Thlarau a tlaumi tlaih kho si lo. Pathian bia lawng si. Hallelujah. Amen. Cucaah A tlaumi innchung ah a tlaumi te khi atu ka innchung ah kan um. Pathian ah bia ka ngai ko kan ti i fanghra he ko kan um ko kan um ko tiin nan ruat ko lai. Fanghra minu pakhat nih a ngeihmi cu piahra a si. Piahra he hmunkhat ah ka um ko tiin naa ruat ko lai nain a tlaumi minung tampi kan kan thinlung ruatnak a tlau. Kan mit hmuhnak a tlau. Keimah le kan zoh ko nain Na cheu hna cu keimah hna hi Korea min ta bantuk phun an hmuhmi nan an um lai cu. A si hnga maw cu ka thei ve lo. Ka chim duhmi cu kan khuaruahnak hi a dang le pin lei tiah kalmi tu kan um. Khakha na cheu tampi nih cun kan i thei ton lo i ka tlau maw ti kan thei lo. Ka tlau ti kan i thei lo i phaisa pia hin kan i lo. Inn chungah kan um ko nu bi, kan um ko na buin Bawipa an hnu kan zul ko maw kan ti ko na buin tlau na tampi kan um. Kan tlau mah le mah te kan hei kan thei lo khoi ka ka phan zong kan thei lo. Hla sak kan sak ve, thla cam kan cam ve, kun an bek kan bek ve. Amen, hallelujah ti amen kan ti ve. Chan a di ka tin kan tin than. Khatin a amen mem minung kan si kan tam tampi kan um tikah phaisa pia bantuk kan tampi kan um. Phaisa pia cu ka tlau ti naa theih lo. Au awk zong aa theih lo. Ka tlau ee ka kawl lo ngeitu pa ka a ka ngeitu pa ka kawl than lo ti au awk zong thei lo. Cu phaisa pia cu a thi a thi mi a yau ka a si tikah mah kan au ka thei lo. Tuan minung hi kan tampi kan tu a nung ko maw kan ti ah a thi mi minung kan tampi kan cu mano chan na ka chim cang kha a nung mi simi nih cun zei tuah lai Pathian bia a ei lai. A nungmi nih cun Pathian bia a chimh lai a ti. A nungmi nih cun a kal lai. Kal ti cu hmailei lawng ah kal si. Hnulei ah nausuah hi kal ti bal lo. Nausuah kal ti ti bal lo. Hmailei kal. Ṭhangchonak lei kal. Thlarau lei zong ah ṭhangcho. Kal timi sullam cu hmailei lawng si. Kehlei lawng si lo, orhlei lawng si lo. Hnulei zong si lo, hmailei lawng te si. Kha tikah tangka bia nih cun amah hin au a thei lo tikah mah tin ka tlau ee na bawipa kawl ṭhan law tin au a thei lo tikah zeidah a herh Pathian bia in Bawipa nih Pathian bia Pathian bia in Pathian bia ti cu cu minu nih cun mei in aa lak le mei in a kawl i a hmuh a khi le kian tiang kha hminphiat a phia lai i cu a phiah i thlo a hnawm pawl he a um um cang lai cu hnawm pawl he chungah hnawm pawl sungin a char lai i pakpia kua he khan a fonh ṭhan ding a si. Ka tik na tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi cu cu kan tlaumi a tlaumi kan si kan si ahcun kanmah le mah kan kan theih lo cang cang ahcun kan theih lo tikah kan umnak hmun kip kan umnak kan le kan ṭhutnak te ah hin Bawipa nih cun hika siseh thawngṭha bia chimtu in siseh saya le pakhat ka cawnpiaknak thawng hin kan thinlung ah a lut ṭhan lai i anmah nih Pathian bia a kan kawl ṭhan cang tampi pi Bawipa nih cun kan pek ko seh. Ka chim duh cu a lenglei pin si loin hi biakinn chung hman vila hman tu ka chimmi thawng in siseh sia sia mah te an chimmi thawng tein nangmah ka ti ka tlau ti cu naa theih lo lai nain Thei lai lo nain thawngṭha na theih tikah Pathian bia na theih tikah aw ka tlau cu tin theih hna khawhnak kha Bawipa nih an pek ṭhan hna. Kam them ṭhan ko seh. Kha cu phaisa pia zong cu a tlau i pia kua a tangmi pia kua nih nang cu a tlau balmi na si tikah man na nei ti lo an ti maw? Pia khat ah nang cu nga mu dong na si cang lai pia ah cabuai hi a yuk cang lai ziah nang cu na tlau bal caah ti ti an ti maw ti lo. Cun a ngeitu pa nih cun a ngeitu nu nih cun a lak lai i pia kua he kha a fonh ṭhan lai i a tlingmi pia hra kha aa cang. Kan tlau kum zongah Jesuh Khrih nih cun a tlaumi nan si zong kan si zongah a tlau lomi kan si zongah Jesuh Khrih nih cun na man kha nangmah a tlaumi na man le a tlau lomi na ṭanphaw maw an man kha aa khat Jesuh Khrih nih a chiah. Thim ṭha ko seh. Ka chim duhmi cu Jesuh cu thleidannak a nei lo. A kan thleidan lo. Nang cu na tlau bal caah tin Khrihfabu chung zongah a sualmi cu ding sei um ding mi pawl hna cu kan zoh ding khi a phundang tuk. Cun ṭhatlonak sualnak tuahmi tin kan timi pawl hna khi kan kan min zoh le kan ka chawnhnak in aa thleidan tuk. Minung cu thleidan an hmang tuk. Hi pa cu a sual a sual bal cang ti hi na theih ahcun na thinlung ah phundang te um cang. Na chawnhmi zong kha thleidan duhnak thinlung phun um te um cang. Khakha Jesuh Khrih kha duhmi si lo. A tlaumi a si i a zeitluk a sual i a tlaunak hmun a theih lo i Jesuh Khrih sin a va phanh ṭhan tikah Jesuh Khrih cu hmunkhat te i fonh ṭhan ding kha Bawipa nih a duhmi si. Hallelujah. Hmunkhat te ah chan fonh ṭhan kha Bawipa nih a duh. Pakhat le pakhat soisel i do kha Bawipa nih a duhmi si lo. Pakhat le pakhat dawt le rem tein um ṭhan kha Bawipa nih a duhmi si. Cucaah a tlau lomi 99 zong kha a zici tuk ti kha a chim duhmi si. Kha tikah cu phaisa bia a tlaumi nih cun nihin ah a kan cawnpiakmi cu zumtu kanmah chung lila hmanh ah hin innchung kan um Jesuh Khrih a chungah kan um ko maw kan ti ko lio bu ah a tlaumi minung tampi kan um tawn. Cucaah daithlang lo tein biakinn na phan peng ko hna usih. Daithlang lo tein Bawipa sin pan i zuam ko hna usih ti ka sawm caan kan hna. Cun pathumnak ah kan hmuhmi cu fapa tlau kong. Fapa a tlaumi kong a si. Mirum pa pakhat nih fa pahnih a ngei. Upa deuh pa cu a fim, a pa kiang a um, a pa pawngte a um peng i anih cu a fim i a pa rian a bawmh, a pa lo thlo a bawmh. Nain a hniang pa cu, ngakchia deuh pa cu, anih cu a pa kiang a um duh lo, a pa kha bawmh duh lo i cu lawng hmanh si loin a pa ngeihmi chawva kha a hal i ka ro ka co dingmi Bawipa ka pa ka pe cang, hika ka um duh ti lo. Bawipa nih daihnak hmun hmun rem hmun ṭha cungah hnangamnak hmun cungah Bawipa nih a kan chiah ko na buin macheu tampi hna cu kha cungah um duh lo mah tein a leng ah chuah a duh lo tampi kan um. Bawipa nih dai tein le ṭha tein lahkhah ṭha te pungman te a kan pek ko nain khannak in tam deuh hmuh in kan duh i kan tuah tikah pungman te kan hmuh lahkhan a sum diam tampi kan um. Bawipa nih a kan chiahnak hmun ah khan cinak si loin hinak in hahkaunak kan neih tikah kan kal sual caan tampi um. Cu bantukin a tlaumi fapa zong cu ngakchia deuh pa zong cu a pa sin a chuah i a ngeimi vialte kha kha tuannak ka chim ahcun a ngeimi vialte kha a hmang i hnu ahcun a ngei chih cang a lung kha dong i ka pa sin ah kir lai a ti. Sungte chet a tuah i pa sin a kir ṭhan tikah ka pa a pa nih cun e ka fapa zeitik ah na kir ṭhan lai ti na kal ni thawk in in ka kan cu a ti. Hallelujah. Pa Pathian nih cun daihnak hmun ah remnak hmun ah a Bawipa a kan chiah ko nain kannih cu kan duh lo i kanmah tuaktannak lei ah kan kal lio ahcun a tlaumi fapa tlau bantuk kan si. Mi Pathian thlarau le ṭhansonak ding ah siseh, Pathian Jesuh Khrih a kuttang cungah bantukin fellowship member Khrihfabu pakhat cungah kan nunnak ah hin khua ruatnak tuahtannak a tam pawpawh ahcun zeitik man Khrihfabu hi tuah ko lai. Bawipa nih thei kan ko seh. Ka chim duhmi cu thawk a tlau bantuk kan si lai. Anih nih cun a pa sinah a hmang dingmi ei dingmi tampi ei cawk lengmang cawk tampi a nei ko nain a khua ruatnak a tuaktan i hika si lo a leng le chuah a duh i a khua ruatnak kha usa a pek lio a khua ruatnak kha aa rinh lio caah a tuaktan khawhnak kha aa dinh lio caah lam sual kha a kal a si. A pa nih cun a dong ṭhan, zeitik ah dah na kir ṭhan lai ti kan hngak peng cu a ti. A pa nih cun a chuak ni thawk in ni tiang a bawi. A pa nih cun a dawt peng. Cu bantukin Bawipa zong nih nihin ah misual kan si ko i kan si ko lio hnu zong ah cun Bawipa nih a kan dawt i zeitik ah a ka kir ṭhan lai tiin Bawipa nih cun a kan hngak peng ti a si. Hallelujah. Kan mi changchang ko seh. Cucaah misual kan timi hi misual kan timi hi kan nih nih cun zeitindah kan thleidan hna ka theih ve lo. Nan nang cun nan theih ve nan thleidan ka thei ve. Kei nih cun misual kan timi hi ka thiang zong nih a ti a timi cu misual timi cu sual timi cu a ngan deuh le a fa deuh ti um lo. A ngan deuh a fa deuh ti um lo. Sinain Bawipa nih cun Bawipa nih cun cu kan sualnak vialte kha kan sualnak vialte kha Bawipa nih cun a kan duh. Kan sualnak vialte kha a kan huh a kan khuh piak dih. Anih nih cun kan sualnak kha puang seh tin mualpho lei lam ah kalpi si loin Jesuh Khrih nih cun kan sualnak tu kha a kan khuh piak dih. Hallelujah. Amen. Tahchunhnak kan lak ahcun Judah Iskariot siseh, Samaria nu Jesuh Khrih he tikhur an i tonnak zong kha Samaria nu zong cu va panga ngeih balmi a si. Misual kan ti ko lai. Farasi mi pawl le mipi hmuhnak ah a sual cang timi minung pakhat si ko nain Jesuh Khrih cu biachawnh ti a duh. Hallelujah. Jesuh Khrih cu biachawnh ti a duh peng. Misual pawl hna he zeitik hmanh zeituk hmanh an sual a tam hmanh selaw biachawnh ti a duh pengmi Pathian si. Judah Iskariot zong cu Jesuh Khrih a zuartu minung a si ko zong ah Jesuh Khrih nih cabuai pakhat ah rawl ei ti ko rih. Hallelujah. Rawl ei ti rih. Khakha Jesuh Khrih a dawtnak cu si. Cucaah fapa tlaupa zong cu a tlau i amah tein a chuah ko na a si zongah amah tein a va chuah ko zongah a dawt thiamthiam ko. Zeitik ah a ra kir lai ti kha kan Bawipa nih cun kan hngak peng kan dawt peng ko. Cucaah hi tahchunhnak a tlaumi phunthum hi a pakhatnak ah tuu tlau tuu cu tuu cu tuu cu amah tein ka tlau ti a thei le cangka zeidah tuah a au ti si. Hallelujah. A au Bawipa sinah a au Bawipa sinah thla thla kan cam. A tlaumi ka tlau cang ti a thei Bawipa sinah thla kan cam. Bawipa sinah kan au. Cun tangka pia tangka pia nih cun zeidah langhter ti ahcun innchung ah a ti tikah tangka pia cu amah le amah te tlaumi a theih lo si ko nain innchung ah a um um zia a thiam. Hallelujah. A umnak hmun kha a palh lo. Tangka cu a lengpi a si lo. Tangka kha innchung ah a tlau ko a leng ah kawl si lo. Innchung ah umnak hmun hma kha a thiam caah a si. Kha tikah amah te cu a tlaumi cu a thei lo ko nain Ekan biakinn chungah hruaitu pawl nih an cawnpiaknak thawng Pathian bia chimnak thawng ka tlau ti kha an theih ṭhan i Jesuh sin an kir ṭhan tawn. Ka tangka tangka tlau sullam a si. Cun a pathumnak ah fapa tlau cu inn chungah um duh loin a leng ah a va kal i a leng ah a kal a chuak a duh i anih cu a leng ah a va leng a ra kir ṭhan tik zongah Pa Pathian nih cun pungman te pa von kham peng ko. Hallelujah. Tikah minung hi kan tlau dan hi cu phun thum a kan phun thum cu vawlei cung ah hika zumtu vialte kan si zong zumtu kan si zong kan tlau dan kha aa lo cio ko. Cu phun thum cungah hung a lut mi hung kan phun thum bantuk um mi lawng kan si. Tu fapa tlau bantuk na si lo zong ah tu tlau bantuk na tu tlau na si lo tangka tlau bantuk na si. A dang bantuk tlaunak lam um lo kha phun thum lam kha um. Cucaah Jesuh Khrih nih a herh tuk, Cathiang ah a herh tuk an ti. Gospel a tial a tialmi pawl hna zong nih hi kong hi an tial cio. Khat lawng tialmi si lo, pali pathum nih an tialmi si. A zi chi taktak kan tlau kan tlau dan a sullam hi theih cio hna seh. A sullam kan tlau dan te hi phunthum te umnak hi theihthiam hna seh ti Pathian kong nih a tial cu pawl an tial i Pathian nih thluachuahmi a tialtermi a si bantuk in Jesuh Khrih zong nih hi a kan tlau ning te hi theihthiam hna seh. Cun kan theihthiam buin zeitindah kan kir lai ti kha tu nih cun zeitindah a kir tangka nih teh khoika a tlau tlaunak hmun te kha a thiam a tlaunak a hmunhma te kha a thiam caah Cucaah kan tlau tik zong ah tlau dan te khi thiam hna usih. Tu bantukin a au thiammi Pathian sinah thla cam ṭhan thiammi au thiammi si hna usih. Tu a fapa tlau bantukin mah tein kir a thiammi si ṭhan hna usih ti kha Bawipa nih duhmi si. Pathian thangṭhat ko seh. Cucaah hi bantukin tu a tlaumi phun thum kan chim kan rian vialte Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh. Tampi kan ngei. Hi kannih zong tunai kan chim bantukin thaizing cu zanlei nai pathum hrawng kir ding a si. Cam kan bawmh cio u. Kan lam a tlawng khawhnak dingah cam kan bawmh cio u. Hmailei zongah Pathian na rem ti ahcun dawt ṭhan kan i dawt ṭhan te ko hna lai. Ti mu ti ka dong ter lai ta.